Arglwydd atgyfodedig, bydd di'r presenoldeb a deimlwn, a'r cariad rydym yn ei rannu a gwrthrych ein gweddi, yn ein dod ynghyd i ddaddoli ar dy ddydd di. Bore da iawn i chi gyd o dre Carlo yma yn yr Iwerddon. Ni yma ar gyfer yr Sul Y Geltaidd. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni ar gyfer ein hoedfa ddigidol ar Sul Y Pasg Bach. Croeso cynnes i chi gyd. Gyda'r nos, ar y dydd cyntaf hwnnw'r wythnos, yr oedd y drysau wedi cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd i ddwylo a'i ystlys iddynt.
Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrth ein deilwaith, tangnefedd i chi. Fel y mae'r tad wedi fanfon i, yr wyf fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os meddeiwch bechodau rhywun, y maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Ar ôl i Mair Magdalene a'r fair arall yn weld a bedd Iesu, fi ymddangosodd Iesu Grist i'r disgyblion. Nawr te, oedd y disgyblion wedi mynd i gwato mewn stafell ac wedi cael drws ar eu hole. O'n nhw wedi cael ofn oherwydd bod Iesu Grist wedi marw. A'r gwirionedd amdani oedd bod y disgyblion mewn dryswch mawr. Confused.com. O'n nhw wedi gadael popeth i ddilyn Iesu. Yn awr yn nhw'n byw ar drigaredd y gelynion a groeshoeliodd Iesu. A'r unig un oedd yn gallu rhoi esboniad i'r dryswch hyn i gyd oedd Iesu ei hunan ac mi roedd wedi marw. Ond mawr syndod iddyn nhw. Dyma Iesu a oedd bellach yn fyw, yn dod i'w canol, a'n dod mewn i'r stafell ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthyn nhw, tangnefedd i chwi. Gadewch i ni geisio deimlo ar y wyrgylch yn yr ystafell hon. Gadewch i ni geisio deimlo ar emosiynau oedd yno. Mae yna 3 pheth sy'n dod i'r amlwg yma, wy'n credu. 3 peth mae Iesu yn newid yn yr ystafell honno y diwrnod hwn. Yn gyntaf, gwan galondid y disgyblion, neu dristwch y disgyblion. A fi yn rhywun eriod mor drist ar 11 cyn rhwng y groglith a'r Pasg, dwedwch. Yn eithriadol o ofnus ac yn ddifrifol o ddigalon. Fe ddylsa'r disgyblion fod wedi teimlo eu bod nhw ar ben y byd, ond yn lle hynny, when nhw'n teimlo fel pe bai'r byd ar ben. Ond pam ddath Iesu atyn nhw, pam ddath Iesu i'r cwmni, fe newidodd yr awyrgylch. Daeth y Crist byw a chynnig tangnefedd iddyn nhw. Ac mae Crist yn dal i gynnig i dangnefedd i ni heddi. I droi ein gwan galondid, ein tristwch yn lawenydd. Tangnefedd yr ail gyfle. Pam ni'n teimlo bod ni'n di gwneud rhywbeth yn wrong, mae Crist yn dod yn ei dangnefedd. I'r gwan sydd wedi syrthio, i'r carcharor sydd wedi dod mas o garchar, a phawb sydd â thwistwch yn ei calon, fe ddaw Crist a'i dangnefedd.
Yn ail, mae Iesu hefyd yn newid gobeithion y disgyblion fan hyn. Fe drodd dryswch y disgyblion wedi croeshoelio yn anobaith llwyr iddyn nhw. Mae Mair yma yn ei galar. Mae'r ddau ar y ffordd i'r maes yn ei siom. Mae Pedr yn ddigalon. Mae Thomas fel 11 a chredu. A mae Iesu yn cynnig tangnefedd. Ac mae'r tangnefedd hwnnw yn bwrw allan pob ofn ac yn troi'r ofn yn obaith. Fe ddaw Iesu ato ni heddi yn ei dangnefedd, yn oes y capeli gwag, yn oes y dinistr, yn oes y gofid a'r dryswch. Fe ddaw ato ni a throi ein hanobaith yn obaith, ac o dderbyn ei dangnefedd, nid pobl ofnus fyddwn ni, ond pobl wedi gorchfygu. Ac yn drydydd mae Iesu yn rhoi gorwelion newydd i'r cwmni o ddisgyblion. Gorwelion newydd iddyn nhw. Mi roedd ffiniau i'w bywyd yn ystod cyfnod y dryswch. Mi roedd yna waliau o gyfyngder yn eu hamgylch hynny nhw. Sim lot o gyfle i fentro dros Iesu o fewn 4 wal, os e? Ond o dderbyn ei dangnefedd, mae'r byd fel pe bai yn agor mas o'i blaenau nhw. Mae'r atgyfodiad nid yn unig yn galluogi'r Iesu i ddod mewn trwy ddrysau a glwyd, ond hefyd mae'n ein cymell ni i fynd drwy bob rwystyr i gyhoeddi ddorichafiaeth yn ei nerth ef. Wedi'r atgyfodiad, daeth Iesu i'w canol a dweud tangnefedd i chi. Tangnefedd i'r gwan galon. Tangnefedd i droi anobaith yn obaith. A tangnefedd sy'n troi gorwelion i'n bywyd yn lle ffiniau. Tangnefedd i chi. Ac fe ddaw Iesu un plith yn ei ystad fuddugoliaethus atgyfodedig. Fe ddaw ein plith ni. Ac fe ddwedi ffewrtho ni hefyd. Tangnefedd i chi. Codwch eich calonnau. Byddwch yn fobl obeithiol ac ehangwch eich gorwelion y mae'r byd yn eich galw. Amen. Gweddiwn. Arglwydd Iesu, yr wyt ti yn trigo yng ngogoniant y nefoedd,
ar ddeheilawr tad, a'r llu nefol yn dyddoli. Ond yr wyt ti hefyd yma yn ein misg ni, yn ein hanwesu yn dy gariad, yn ein puro a thyddeiant, yn ein nerthu a thras, ac yn anadlu yno'n dy fywyd. Helpa ni i'th ganfod, i'th groesawu ac i'th ganlyn. Arglwydd Iesu, diolch i ti am ddod i ganol ein bywyd a'n cyflwr, i fod yn geidwad ac yn gyfaill i ni. Pam deimlwn ni'n ofnus, pan fydd ein pryderon yn troi yn hunllef i ni, a phan gofiwn am eraill sydd yn hywyllwch ei gofidiau. Iesu, bydd di yn y canol. Pan ddawaf iechyd i'n blino, pan fydd poen a llesgedd yn mynd yn drech na ni, a phan weddiwn dros eraill sy'n wael ac yn wan. Iesu, bydd di yn y canol. Pan ddaw anghydfod i chwalu'n perthynas a chyfeillion ac yn wyliad, a phan geisiwn gymodi a goresgu'n ffrau, Iesu, bydd di yn y canol. Pan weithiwn dros dy deyrnas yn y byd, pan gawn ein digaloni gan fethiant a diffyg ymateb, a phan weddiwn dros dy eglwys ledled y ddeiar. Iesu, bydd di yn y canol. Pan ddiwn ynghyd i addoli, i ddathlu'n ffydd ac offrymu mawl, i wrando'r gair a thorri bara, i rannu cymdeithas a'n gilydd ac i geisio dy gwmni. Iesu, bydd di yn y canol. Am dy gariad, dy gwmni ath gymorth, molwn di o arglwydd. O Grist, preswylia felly yno ni, fel yr elom allan i'r byd a goleini gobaith yn ein llygaid. Dy air ar ein gwefusau, ath gariad yn ein calonnau, fel y gwnelom y wellus ein tad nefol, y dydd hwn ac yn oes oesoedd. Ac fe glymwn ni'n gweddi ynghyd drwy weddio'r weddi addysgodd Iesu i ni. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. O Carlo ac o'r Ŵyl Ban Geltaidd, hwyl fawr i chi gyd. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.